membuka video to MP3 yang bisa kalian dapatkan di aplikasi Play Store. Terus kalian klik video to audio dan cari yang di Viva Video yang tadi kalian buat. Nah, ini video yang tadi. Ya, setelah jadi kalian keluar, lalu kalian masuk ke aplikasi Lexis Audio Editor. Tampilannya seperti ini. Lalu kalian buka open dan kalian bisa masukkan video MP3 yang sudah kalian buat tadi melalui video yang tadi yang sudah kalian convert ke MP3. Kalian buka. Kita play dulu ya. Nah, setelah itu kita klik kotak yang pojok kanan ini agar dia mau mengedit. Lalu kalian klik titik 3 yang di pojok kanan, kalian masukkan efek, kalian kompresor dulu. Lalu kalian bisa tambahkan equalizer dan amplifiernya. Kalau saya sih menggunakan settingan seperti ini, kalian bisa ikuti. Dan coba kita play apakah suaranya lebih baik. Di sini bisa kalian atur ya. Jadi lebih baik lah sedikit teman-teman menggunakan aplikasi Lexis Audio Editor. Dan juga kalian bisa tambahkan efek echo-nya, bisa kalian atur juga sesuai keinginan kalian.
Di sini efeknya ada compress, noise juga ada, banyak pilihan. Kalian bisa aplikasikan di musik video Anda. Jika sudah cukup bagi Anda, kalian bisa save dan bisa Anda ganti namanya di sini ya. Bisa kalian ganti agar mudah ditemukan. Kalian ganti dengan nama project itu kan. Jika sudah, kalian save aja. Dan nanti muncul di musik kalian masing-masing. Jadi sesuatu yang berarti untukmu, tapi tidak sesaat. Biarkan aku jadi tempat untuk bersandar di saat kau terpuruk rapuh. Jangan sampai kau lemah. Ku yakin kau pasti bisa